Ndai makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a Ducat, Hpabawk Law Na Kun, ngu ai ndai laika buk hta na, san htai 288 kawn, san htai 292 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. San htai 288, manghkang byin ai shaloi, shing n rai, majan byin na tsang ra ai shaloi, gara hku sadi jaw lu a ta? Mungdan kata masha ni hpe dip sha ai, shing n rai, mungdan ya lapran e simsa ai hte seng nna hkrit tsang shara nga jang, mungkan wuhpung wuhpawng kaw nna, dai mungdan a asuya ni a ntsa sadi jaw ai lam ni galaw ai gaw ahkyak nga ai. Dai sadi jaw ai lam ni gaw adan apra sha rai ra ai. Dai hku sadi jaw ai lam ni hpe mungkan wuhpung wuhpawng kaw nna kungkyang ai ni mung, masha ni a ntsa gara hku hkra nga ai hpe man man maram yu ra ai. Dai lam ni a yaw shada ai lam gaw, jahkrup jahkrum ai ga shaga na matu lam hpaw ya ai lam ni re. Sadi jaw ai lam ni gaw, mung shawa yawng a ntsa tatut hkra machyi ai lam n mai nga ai. Ga shadawn, paga yumga hpe pat hkum ai gaw, jahkring mi a matu sha mai ai. Gade a majaw kadai n ngam hkra hkrum sha ai hku n mai ai. Gaudium et Spes laika masat 79, majan byin na hkrit tsang ra nga dingsang gaw, dai shara kaw mungkan madang dep ai, atsam rawng kungkyang ai up hkang lam nga lu na n re. Mungdan asuya hku nna tara shang shinglam jaw ya ra nga ai. Dai shaloi she ngwipyaw simsa lam shanu nga na rai nna, myit ru hkri ba lam hkoi mat na rai nga ai, nga nna e tsun da nga ai. Gaudium et Spes laika masat 27 hta bai nna, asak hpe ninghkap ai, masha sat ai, amyu baw zang ni hpe shamyit ai, ndai zawn re ai lam ni gaw n kaja ai. Dai lai ni gaw masha hpawng hta gung bang dat ai rai nga ai. Dai lam hpe galaw ai majaw, yubak hkrum sha ai ni hta na tatut hkam sha nga ai ni grau hkra machyi ma ai. Dai lam galaw ai ni gaw hpa Madu hpe n gawn n sawn di kau ai rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. San htai 289, gara hku galaw tim majan byin jang hpa galaw ra na i? Up sha ai hte htim gasat ai majan gaw kaja wa nan n kaja ai re. Majan byin wa jang, mungdan asuya ni up hkang na ahkang aya lu ai ni gaw, shanhte hkum hpe laknak hte makawp maga na hkaw ahkang hte lit nga ai. Dai majaw, shinggan kaw nna sa gasat ai nga jang, Madu a mung masha hpe makawp maga na matu, hpyen la hte laknak nga ra ai. Hpyen la ni, mungdan langai a shim lam hte shanglawt hpe makawp maga na, simsa lam a bungli galaw na matu rai jang, Hkristan ni mung hpyen la galaw mai ai. Rai tim, ma kaji hte ramma ni hpe hpyen la galaw shangun ai gaw mara re. Shanhte hpyen la galaw ai hpe pyi jahkring ra ai. Dai ma hpyen la ni hpe mung shawa uhpung de bai shaga bang la ra ai. San htai 290, ninghkap majan rai na matu hpa lam ni lawm ra a ta? Laknak hte ninghkap na matu hkan sa ra ai lam ni nga ai. Ndai lam ni hpe hkan sa ai hta jaw ai n jaw ai hpe chye na matu, yawng a matu kaja ai hpe yu nna dawdan ra ai. Ninghkap majan rai wa na matu, ahkyak ai masat shadang hku nna masat da ai lam mali nga ai. Dai ni gaw, langai hta sa htim ai majaw hten za ai lam ni nga ai. Aten galu ai, grai sawng laja lana byin ai, kaja wa teng sha byin nga ai. Lahkawng, htim gasat ai hpe ninghkap kau na matu, kaga lam n nga ai ten, hten za mat ai wa hpe n lu jahkring kau ai ten, manghkang hparan ai hta simsa ai lam htum mat wa ai ten hta ninghkap majan byin wa lu ai. Masum, laknak lang nna ninghkap ai majaw hten za mat ai gaw, htim ai majaw hten za mat ai lam, grau sawng ai lam n mai galaw ai. Ndai hta masha wunawng wuwa sumpum sat ai laknak ni n mai lang ai. Mali, ninghkap gasat ai hta awng dang wa na masa nga ra ai. Ndai lam ni rai nga ai. Mark Fritz hku nna, majan a majaw lu la ai ngu ai hpa n nga ai. Bai majan n lawm ai sha, grau kaja ai, lu la ai ngu ai mung n nga ai, nga nna e tsun lai wa ai. San htai 291, ninghkap majan kaw laknak lang ai hta shadawn shada nga a ni? Laknak hte madu hkum, madu maga ai gaw tara shang ai. Rai tim, htim wa ai hpe htang ai shaloi, masat da ai hta lai nna, kaga hkrup mara n mai lang ai. Masa shagu hta ra wa ai ten hta shawoi na shadawn shadang ni hpe hkan nang ra ai. Lachyum gaw n tara ai sha ninghkap ai hta, madu hkum madu maga na matu ahkyak ai daram sha, ra ai daram sha n-gun dat ra ai. Immanuel Kant hku nna mung, majan n kaja ai ngu ai shaloi, n kaja ai masha ni hpe la kau na hta, n kaja ai masha ni hpe grau shalaw shabyin nga ai majaw re, nga nna e tsun lai wa ai. San htai 292, majan ten hta hpyen la ni kaning re ai myit rawng ra a ta? Mungkan tara hte nhtan shai ai amying hpe hpyen la ni n madat ra ai. Ga shadawn, yu maya mung masha ni hpe sumpum sat ai, hpyen bawng ni hpe sat shangun ai rai jang, ntsa na ni shangun tim n mai hkan ai. Dai zawn re ai shaloi, amying sha sha madat ai ngu nna n tsun lu ai. Shi galaw ai bungli a matu shi hta lit nga ai.